Governu aprova projetu dekretu-lei kurríkulu Programa Nasionál Ekivalénsia ho Ensinu Sekundáriu nian. Kuarta ne'e Konsellu Ministru aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares, ho objetivu atu aprova kurríkulu Programa Nasionál Ekivalénsia ho Ensinu Sekundáriu. Diploma ida-ne'e atu estabelese programa enkuadramentu kurrikulár ne'ebé destina ba foin-sa'e no adultu sira ne'ebé la remata ensinu sekundáriu ho idade ne'ebé loloos. Ministra Edukasaun hateten ho projetu dekretu-lei ne'e fó dalan ba Ministériu Edukasaun hodi prepara kurríkulu ida ba ensinu rekorrente ho nia ekivalénsia hanesan sekundáriu jerál. Sekundáriu ekivalénsia. Sin, ohin dekretu-lei pasa ona, signifika katak prosesu agora hakat ba prosesu prepara kurríkulu. Espera katak se ita iha, ita konsege kompleta kurríkulu ne'e iha 2026, karik ita bele implementa, maibé agora prosesu hahú. Ya, pelumenus iha mudansa ida katak ita iha ona dekretu-lei ida ba formaliza ona ita-nia ensinu rekorrente iha ba iha kurríkulu nasionál ba ekivalénsia. Ho diploma ida-ne'e hanesan alternativa ida ho ekivalénsia formál ba nivel ensinu ida iha kurríkulu ne'e, adota abordajen ida ne'ebé fleksivel no inkluziva, no adekuada ba espesifisidade edukasaun foin-sa'e no adultu sira, define organizasaun área formasaun, metodolojia pedagójika, sistema avaliasaun no kondisaun sertifikasaun nian, atu reforsa adultu sira hodi asesu ba edukasaun, ho promove inkluzaun edukativa sosiál no profisionál, nune'e mós kontribui hodi hadi'a kualifikasaun foin-sa'e adultu sira-nian. Ekipa kobertura, GMN.